Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. يا الله فاغفر لي فاغفر لي فاغفر لي فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى مع اللطف والعافية وصلاح العاقبة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونسألك علم لدني والمشرب الصفي الهنيء يا وهاب يا غني يا مغني صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Taqabbalallah minna minkum. Taqabbal ya karim. Alhamdulillah, apa kabar semua ibu-ibu? Hari ini kita tidak mengambil sisa-sisa waktu, tapi kita memperuntukkan waktu kita untuk menatap beberapa ayat Al-Quran sebagai peringatan di malam hari ketika segala urusan telah selesai. Maka ini adalah masa kita bersama Allah Subhanahu wa taala. Putuskan sebentar, putuskan sekejap masa kita dengan dunia adalah kita untuk refresh kembali siapa diri kita. Maka sengaja dipilih tajuk-tajuk yang mungkin menggugah emosi kita, menggugah hati dan jiwa kita. Yakni manusia telah berjanji, Allah juga berjanji, bahkan iblis pun berjanji. Sudah sepanjang ini umur kita tahu tak kita janji-janji itu. Maka pada malam hari ini tahniah kepada Kak Manja dan rakan-rakan yang akhirnya 2025 merupakan tahun pertama di bulan Dhul Hijjah. Semoga mendapat berkah daripada niat untuk mengumpulkan rakan-rakan, meminta pendengaran-pendengaran untuk memasukkan ilmu pengetahuan sesuai dengan logo yang ada. Nurun ala nur. Al-ilmu nurun. Ilmu itu cahaya bila dia masuk ke dalam memancarkan iman, bila dia keluar memancarkan amal. Itulah niat hajat daripada grup Baitul Mishkat, yang walaupun sudah ada Nurul Syifa, sudah ada macam-macam grup, tapi mungkin ada jamaah lain yang tidak termasuk di dalam grup-grup tersebut karena kesibukan di siang hari mungkin. Ya, jadi Alhamdulillah tetap ada peruntukan masa untuk Al-Quran. Jangan mengambil sisa-sisa masa untuk Al-Quran. Untuk memulakan taklim kita hari ini, Ustazah nak buka dengan satu peringatan daripada Imam Al-Ghazali. Beliau berkata, An-nasu kulluhum mauta. Manusia itu semuanya sedang mati. Illal alimun. Kecuali orang-orang yang berilmu. Wal alimuna niyamun. Orang-orang berilmu pun sedang tidur. Illal amilun. Kecuali
Orang-orang yang berilmu itu sedang mengamalkan ilmu-ilmunya. Wal amilun, orang-orang yang beramal juga tak luput daripada maghrur, ketertipuan, kecuali al-mukhlasin. Al-mukhlasin, orang-orang yang ikhlas. Jom kita ikhlaskan niat kita sebagaimana pengasas Baitul Miskat yang tentu saja dia didasari oleh keikhlasan niat. Kenapa orang lain kena belajar? Karena apa? Allah sendiri dalam surah An-Nahl berkata, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an." Allah keluarkan kamu dari perut ibu kamu tak tahu apa-apa pun. Jadi karena ketidaktahuan kita itulah kita tidak ingin membesar, tumbuh, berkembang dengan ketidaktahuan. Sehingga itu bila Allah kata waja'ala lakumus sam'a wal absar wal af'idah, kami berikan kalian pendengaran, potensi mendengar, wal absar, potensi meneliti, melihat, wal af'idah, potensi merasakan. La'allakum tashkurun, supaya kamu kenal aku. Supaya kamu kenal siapa dirimu. Supaya tahulah kita menempatkan posisi kita sebagai hamba Allah. Nah, untuk pada malam hari ini, kita akan mulakan janji yang mana tuh yang Ustazah maksudkan Allah berkata yang manusia itu berjanji. Oke, kita akan mulakan daripada surah Al-A'raf. Sebagaimana sudah diberikan dalam poster itu, cuma Al-Hadid terlupa letak ayat yaitu ayat 8. Ya, silahkan dibuka surah Surah 7. Al-A'raf. Surah 7 ayat 172. Baik, Ustazah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 172. Kita akan ambil 3 ayat ya. 172, 173, dan 174. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ. Dan ingatlah ketika kami mengeluarkan keturunan Bani Adam min zuhurihim wa dhurriyyatahum. Ingat, wa'id. Kalau ada kata wa'id, menunjukkan kita tu mungkin dah tak ingat lagi. Atau bahkan memang tak tahu. Atau mungkin dah lupa sama sekali. Sehingga ayat itu dibuka dengan wa'id. Dan ingatlah, ketika Tuhanmu mengeluarkan keturunan anak-anak Adam. Kita kan anak-anak Adam. Min bani Adam min zuhurihim. Zurriyatahum. Kemudian wa ashhadahum ala anfusihim, dan dikeluarkan kita itu daripada sulbi mereka, Allah mengambil satu kesaksian. Inilah perjanjian. Wa ashhada ala anfusihim. Perhatikan ayat yang dipakai di situ adalah anfus. Menunjukkan manusia itu terdiri dari 5 unsur. Unsur roh, qalbun, nafsun, aklun, dan jasad. Roh, akal, nafs. Saya ulangi. Roh, qalbun, nafsun, akal, dan jasad. Rupa-rupanya yang diambil kesaksian tu bukan roh. Walaupun kita berada di alam roh ketika itu,
Ada yang menuliskan ketika itu berada di alam rahim. Ya, maka yang diambil kesaksian ialah nafs itu. Apa kata Allah? Alastu birabbikum. Alastu birabbikum. Bukankah aku ini Tuhan kamu? Nah, boleh dikasih highlight. Alastu birabbikum. Selepas Allah ciptakan, bukankah aku sang pencipta kalian? Sang pemelihara kalian? Bukankah aku pengurus kalian? Bukankah aku pentadbir, pengurus, pemilik, penguasa kalian? Kemudian ramai-ramai dia orang menjawab, Qalu bala syahidna. Ya, ya, ya. Betul, betul. Bahkan engkaulah Tuhan kami. Kami syahidna menjadi saksi. Inilah janji manusia. Lastu birabbikum? Qalu bala syahidna. Ya, ya, ya. Jadi ayat selanjutnya Allah seolah-olah nak beritahu. Inilah janji kamu. Nanti besok hari kiamat, hari penghisaban, hari ketika kamu akan berjumpa dengan aku, jangan pula cakap, ai, kita tak ingat pun. Mana ada? Jangan. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Sengaja kami ingatkan sesungguhnya karena nanti besok jangan sampai kamu berkata tak pernah tahu pun atau kamu punya alasan, ai dah lupa. Apa yang dipersaksikan? Allah memperkenalkan dirinya sebagai Rabb. Sama dengan Iqra bismi rabbikum. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah memperkenalkan dirinya bukan Allah dulu. Allah perkenalkan dirinya sebagai Sang Pencipta. Maksudnya selain ada wujudmu, ada wujud yang lain. Hmm? Selain ada engkau, ada yang pencipta engkau. Ada wujud yang lain yang sebelum engkau. Okey. Seandainya semua yang ada di muka bumi ini dah tak ada lagi, tentu masih tersisa satu soalan. Siapa yang meniadakan semua yang ada menjadi tiada? Pasti dialah yang ada. Itulah apa namanya? Ah, Hakikatul wujud. Kemudian bersusulan ayat selanjutnya, ayat 173. Dia dimulakan dengan perkataan au. Tadi antakulu yaumal qiyamah. Jangan sampai nanti besok hari kiamat kamu cakap kamu dah tak ingat pun benda tu. Au atau takulu. Ini kali kedua Allah berkata au takulu. Atau nanti besok kamu punya alasan pula. Innama asyraka abauna min qabl. Kita orang jadi syirik sebab bapa-bapa nenek moyang kami semua syirik. So kami mewarisilah kesyirikan itu. Au takulu. Atau di antara kamu nanti ada yang cakap innama asyraka abaun una min qabl. Yalah Tuhan, kita ni syirik sebab nenek moyang kami memang syirik. Wa kunna dzurriyyatan min ba'dihim. Kita orang kan turunan mereka. Jadi wajar-wajar saja kami ini patuh pada ibu bapa kami yang syirik, kami pun syirik. So Tuhan, janganlah punish us. Don't punish us because of their sin.
Afatuhlikuna bima fa'alal mubtilun. Ini kata-kata manusia lah. Apakah engkau Tuhan akan membinasakan kami karena perbuatan bapak-bapak kami yang sesat tu? Tak cilah kan? Tak adil lah kalau macam tu. Ibu-ibu, alangkah rugi kita kan kalau kita tidak tahu ayat ini ya Kak Manja. Betul, Ustazah. Alangkah ruginya kita yang tidak membaca Quran atau yang membaca Quran tapi tidak paham ayat ini. Ini ayat permulaan kita ni. Barulah asyhadu an la ilaha illallah. Kan dia bilang qalu bala syahidna. Ya ya ya, kami bersaksi. Okey, ayo sekarang persaksikan. Asyhadu an la ilaha illallah. Jadi dari situlah mulanya kalimat syahadat. Dan penutupnya ayat 174. Wa kadzalika nufassilul ayati. Demikianlah kami menjelaskan ayat-ayat itu wala'allakum yarji'un agar mereka kembali pada kebenaran. Kalau sudah 50 tahun sesat, patah baliklah. Kalau dah 70 tahun sesat, patah baliklah. Jadi Kak Manja dan rakan-rakan, pribadi saya lah. Saya rasa berdosa kalau orang lain tak tahu ini ayat. Karena Allah memberikan harapan di penghujung ayat. Demikianlah kami menjelaskan ayat-ayatnya. Maknanya kita dah jumpa dah penjelasan Allah tu. Habis tu kita simpan ke penjelasan tu? Sepatutnya kita sampaikan. Ha, dengan satu yang Allah titipkan. La'allahum agar mereka yarji'un. Agar mereka tu kembali kepada kebenaran. Ya mungkin orang tak tahu. Atau mungkin orang bobo tak tahu. Atau mereka memang tak nak ambil tahu. Yang penting kita kasih tahu. Jadi saya rasa macam satu bebanan untuk peribadi kita lah. Kalau ada orang tak tahu, jangan sampai dia salahkan kita. Kita tak tahu pun yang kita sudah bersyahadah, tak ada siapa pun kasih tahu. Itulah gunanya Quran tu harus disampaikan. Hmm. Jadi ada 3 ayat ini tolong jangan dilupakan. Kepada anak-anak kita. Ma, kenapa kena solat? Ma, kenapa kena syahadat? Mama pun cakap, udah. Kalau dah suruh syahadat tu syahadat je. Jangan tanya-tanya. Jangan, jangan. Anak-anak sekarang bukan begitu. Mereka memerlukan itu. Ceritakan tentang perjalanan kita dari alam roh, menuju alam rahim, menuju alam dunia, menuju alam barzah, dan akhirnya tibalah pada alam mahsyar. Wahai anakku, inilah perjalanan kita. Dari alam roh, kamu dulu tak ada, mama belum kawin, tapi Allah kuasa telah menciptakan roh-roh itu berada di alam roh. Dan mereka semua telah bersyahadat. Diminta kesaksian oleh Allah dan kita telah janji kepada Allah. Ada yang berkata, tak apa, yang penting saya dah syahadah dah. Pasal apa nak kena ulang-ulang? Ya sebab ramai yang melafazkan syahadat tapi tidak mengerti tentang substansi isi dari syahadat itu dan apa konsekuensi syahadat itu. Semua pandai lafazkan. Tapi apa intipati syahadat itu dan apa konsekuensinya? Apakah Tuhan memerlukan syahadah? Tidak. Tuhan tidak memerlukan syahadah kita. Hmm. Yang memerlukan syahadah itu kita sendiri karena apa? Hmm. Sebagai satu bentuk apa ya? Sebagai satu bentuk identiti kita. Contohnya, kita bila termasuk orang yang melafaz syahadah, kita faham ke? Kita tak faham ke?
kita tahu konsekuensinya atau tidak ke, kita tahu substansinya atau tidak ke, once kita sudah lafazkan, orang dah tahu, oh ini orang Muslim. Sehingga apabila pada suatu ketika, di satu momen ke, di mana-mana ke, terjadi sesuatu, oh jangan itu orang Islam tuh. Ha kan? So kita tuh dikenal. Allah tak perlu syahadat kita. Itu sebagai identiti kita. Hmm. Terpulang pada yang mengucap itu paham ke, tak paham ke. Tapi nak menunjukkan bahawa ketika kita telah mengucapkan perkara tersebut, kalimat tersebut, maka ucapan itu dapat ya diperakui oleh orang lain bahawa kita orang Muslim. Hmm. Jadi bukan karena Allah perlukan syahadah, tak perlu. Ya, boleh ya. Jadi dalam syahadah itu, ya, qalu bala syahidna, ya, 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 kami bersaksi. Maka datanglah rukun Islam, bunyal Islam ala khamsin. Nabi kata SAW, didirikan Islam itu, dibangun Islam itu dengan 5 perkara. Yang pertama syahadat. Di rukun iman juga, ialah yu'minu billah, beriman kepada Allah. Dua-dua rukun itu, sama ada rukun iman atau rukun Islam, menempatkan Allah sebagai unsur yang pertama untuk diimani. Jadi tak adalah pertentangan antara rukun iman dan rukun Islam itu. Sebab Allah menduduki level pertama. Tetapi ibu tahu, rukun iman tu sifatnya dalam hatimu. Dan rukun Islam itu, dia lebih kepada luar dirimu. Hmm. Dalam ucapan, dalam tindakan, terutama sekali, substansi Islam itu adalah akhlak. Jadi, kalau ada seseorang, dia buat perkara tak elok, kita tak tanya siapa namanya. Kita tak tanya siapa namanya ke Anja kan? Siapa namanya? Anak siapa itu? Kita tanya ini orang apa? Orang Islam ke bukan? Ah, jadi Allah tidak perlukan syahadat itu. Kita yang perlukan. Ada kekecohan, ada kekacauan, ada apa-apa. Siapa itu? Oh, ini orang Islam ke? Itu dulu. Hmm. Nah, jadi ibu, itulah janji kita kepada Allah Subhanahu wa taala ketika ditanya, alastu birabbikum qalu bala syahidna, kemudian datanglah asyhadu an la ilaha illallah. Oke, kita berangkat ke surah Al-Hadid. Surah Al-Hadid adalah surah yang ke-57, ibu-ibu. Dia adalah surah yang datang selepas Al-Waqi'ah. Selepas surah Al-Waqi'ah, surah Al-Hadid ayat 8. Nah, ini lagi serius. Ini satu pertanyaan yang dahsyat nih. Alhamdulillah kita tahu pertanyaan ini ketika kita ada di dunia. Coba bayangkan kalau ayat ini baru kita jumpa di akhirat. Kata Allah Subhanahu wa taala, bila Allah bertanya kepada Rasul begini. Dah jumpa dah? Wa ma lakum la tu'minuna billah war rasul? Kenapa? Kenapa atau apa yang menghalang kamu untuk mengapa kamu tidak beriman kepada Allah padahal Rasul itu yad'ukum. Kami utuskan para rasul, orang-orang pilihan untuk mengajak kamu litu'minu birabbikum, bukan billah ya, masih birabbikum nih.
Wa malakum. Apa hal kamu tak nak iman kepada Allah? Sedangkan Rasul yad'ukum litu'minu birabbikum. Sedangkan Rasul telah panggil, pujuk kamu untuk beriman kepada Rabb. Wa qad akhadha mitsaqakum. Hmm, ini dia. Dan dia telah mengambil janji setia kamu. Nah, yang itu dia. Akhadha. Wa qad akhadha mitsaqakum. Padahal Tuhan itu sudah mengambil misak dari kamu. In kuntum mu'minin. Hmm. Ada ibu-ibu? Oke, ayat 8. Jadi kenapa kamu? Apa yang menghalang kamu untuk beriman? Sedangkan kamu tuh sudah janji perjanjian roh Bani Adam sebelum diturunkan ke bumi. Mengakui bahwa Tuhanmu hanya Allah saja. Tidak ada Tuhan-Tuhan lain. Malakum. Apa hal jadi dengan kamu la tu'minuna billah? Sedangkan Rasul itu diutuskan era demi era, periode demi periode, masa demi masa, ulang. Itu ibu-ibu kalau belajar sirah kan, ibu-ibu tengok Rasul-Rasul ini apa yang dia sampaikan. Tak ada apa benda. Berimanlah, berimanlah. Itu je kan. Tak ada benda lain yang disuruh iman, iman, iman. Tak ada berita lain. Kak Manja nampak tak ada berita lain dari Rasul bawa? Tak ada pun. Ud'u rabbakum wa'budu rabbakum. Itu je. Satu kata. Satu tujuan. Ya kan? Satu matlamat. Wa'budullaha rabbikum. Rabbuna wa rabbikum. Suruh sembah Allah. Tak ada Rasul minta apa-apa dari kita. Dari umat-umat yang dipimpinnya. Cuma nak sampaikan itu je. Sebab kita orang tu dah janji loh. Ha. Kan macam kita janji kat kawan kita nak datang. Lepas tu kita tak datang. Lepas tu kawan tu tahu, dia janji dia nak datang. Iya, nanti ayu sampaikan kat dia tahu. Ada 2 minggu tunggu dia. Datang lagi kawan lagi. Mana si dia tak datang. Dia janji dia datang. Kalau ada 10 orang lah jumpa dengan Kak Manja, kata Ustazah janji nak datang. 10 orang yang Kak Manja tahu Ustazah kenal dan dia kenal Ustazah. Ustazah kata dia datang. 10 kali Kak Anja ulang. Janji nak datang, tak datang. Janji. Itulah ulama kata, lembu dipegang pada talinya, manusia dipegang pada janjinya. Begitu ya? Lembu dipegang pada talinya, sedangkan manusia dipegang pada janjinya. Mari kita bereskan janji itu. Oke, waqad ahada mitsaqakum. Mithaq adalah satu perjanjian yang penuh pertanggungjawaban. Itulah mithaq. In kuntum mu'min. Next, saya nak ambil surah Ali Imran yang ibu-ibu dah hafal dah. Kali ini Kak Manja baca. Surah Ali Imran, surah yang ke-13. Tolong disenaraikan susunan surah-surah yang saya sebut. Kasih cantik catatannya. Nanti boleh semak kemudian. Mana tahu ada ilham, ada idea. Oh, saya nak tanya ustazah. Jangan caca marba tu catatan tu. Nanti tak nyambung ilmunya. Okay. Jadi bila ada catatan, senang ibu-ibu nak discuss, nak sampaikan ke orang lain. Okay. 18. Ali Imran, ayat 18. Surah 3, ayat 18. Saya cakap ini sudah hafal. Antum semua dah hafal dah. Syahidallah. Baca Betul? Ustazah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm qabiman bil qist Qaiman. qaiman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Hmm. Allah menerangkan kepada sekalian makhluknya dengan dalil dan bukti bahawasanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Okay, Yang stop, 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 stop. okey, Syahidallah, Allah bersaksi. Allah mempersaksikan kepada kita dirinya itu. Maksudnya, ketunggalan, keesaan Allah itu dia sendiri menyaksikan. Bukan kita saksikan. Dia sendiri menyaksikan. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa. Itu potongan pertama. Okey, potongan kedua. Wal malaikatu. Malaikat juga bersaksi. Wa ulul ilmi. Orang-orang yang berilmu juga bersaksi. Jadi sudah tiga pihak tu. Jadi martabat orang berilmu tu disamakan dengan para malaikat yang bersaksi. Okey, dalam kalimat pendek ni, dalam kalimat, saya ulang. Dalam ayat 18 ni, terdapat dua kali pengucapan kalimat syahadat tau. Perasan ke tidak? Malam ni kena perasan. Ustazah perasan. Ha. Qa'iman bil qisti. Qa'iman bil qisti. Maksudnya orang-orang yang berilmu juga menyatakan yang begitu. La ilaha illa huwa. Al-Aziz Al-Hakim. Okey. Kalau cikgu BM, dia tengok ayat ni, dia bilang, satukan sajalah kalimat la ilaha illallah tu, kenapa sampai dua kali ulang? Begitu. Cikgu BM kan nanti dia nak persingkat kalimat kan. Kenapa sampai double tu? Kenapa Allah tak bilang begini kan manja? Syahidallahu wal malaikatu wa ulul ilm annahu la ilaha illa huwa. Kenapa tak macam tu? Kasih sekaligus itu. Kan yang bersaksi itu kan tiga pihak. Allah, malaikat, ulul ilm. Betul tak? Kan? Kenapa diasingkan kesaksian Allah dengan malaikat dan ulul ilm? Yang mana boleh sama? Tak boleh sama lah. Sebab itu Allah potongkan dua. Ini kesaksiannya berdiri sendiri. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Itu kesaksian Allah. Barulah menyusul wal malaikah. Padahal informasi yang mau disampaikan kan sama aja. Tapi Allah bedakan. Allah tersendiri. Syahidallahu. Sebenarnya al-malaikatu dan ulul ilmi pun bersyahadat juga. Syahida al-malaika wa ulul ilm. Tapi Allah tak letak satu apa? Serentetan macam tu. Allah pisahkan. Wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti, tetap bersama dengan persaksian syahadahnya la ilaha illa huwa al-aziz al-hakim. Dahsyat tak ayat ni Kak Manja? Ustazah baru nampak Kesaksian Allah tak sama dengan kesaksian malaikat dan orang berilmu. ilmu. Tengok tu. Selama ni baca pun tak faham pun Ustazah makna dia. Ya, maksudnya syahidanya itu Allah tersendiri. Lepas tu baru menyusul wal malaikat. Saya dulu pun pelik juga ayat ni. Tapi bila saya sudah belajar, Masya Allah, diasingkan persaksian Tuhan terhadap dirinya dengan persaksian malaikat terhadap dirinya. Tak boleh sejajar. Mesti berbeda. Itulah menunjukkan pengetahuan kita semua berbeza-beza. Allah letakkan ni ulul ilm dan malaikat itu sederet, sejajar, selevel. Selevel. Mana boleh sama penyaksian Allah terhadap dirinya dan penyaksian malaikat kepada diri Allah, tak samalah.
Kemudian level ketiga baru ulul ilm. Ya, selesai. Itulah keadaan syahadah kita yang Allah kata kamu ghafil, kamu akan lupa-lupa tu. Kamu akan beralasan kenapa tidak hidup mempertahankan syahadah yang sudah dijanjikan itu. Manusia sangat mudah lupa, sangat ingkar janji. Innal insana li rabbihi lakanud. Manusia itu ya Allah bukan cuma lupa, jahat sama Tuhannya. Ya, lakanud. Sangat jahat manusia. Nah, jadi nafs itu sendiri telah mempersaksikan. Nafs itu sendiri telah mempersaksikan tentang siapa Tuhannya. So, jangan macam-macam. Aliran agnotism hari ini meragukan Tuhan. Ya, sebab dia lupakan. Dia tak tahu pun. Tolong anak-anak kita yang belajar di luar negara, terpengaruh dengan isme-isme yang ada. Ya, sekarang anak-anak kita ibu banyak yang beraliran free thinker, agnotism. Ya, dia bilang dia mengakui kebaikan, mesti buat baik, tapi tak payah Tuhan. Ya, atau masing-masing punya Tuhan sendiri-sendirilah. Ha, tak payah gaduh-gaduh pasal tu Tuhan. Yang penting percaya deh. Ada lagi yang seperti itu. Okey. Kemudian mana wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah tu Ustazah? Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah dekat mana tu? Selain bersaksi tentang kalimat syahadah tadi, ya, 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 ya. Sebentar, sebelum saya pergi ke sana, saya pergi ke surah Muhammad 19. Teringat satu surah ni. Muhammad 19. Muhammad, surah Muhammad 47 ayat ya, 47 eh. 47 19. Ini cantik. Ayat 19 ni cantik. Kenapa saya cakap cantik? Karena ada perkataan istighfar di situ. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Ayat 19 surah Muhammad. Fa'alam. Kalau kamu hidup, tolonglah hiasi hidupmu dengan pengetahuan. Pengetahuan yang mula-mula harus kamu tahu adalah annahu la ilaha illallah. Inilah kesaksian yang sudah aku ambil dari kamu. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah tidak ada Tuhan melainkan Allah sahaja. Wastaghfir lidzambik. Itu yang saya kata cantik tu. Ramai orang mengaku ada Tuhan tapi perbuatannya macam Tuhan tu telah tidak melihat perbuatannya. Ramai orang mengaku ada Tuhan tapi dia selalu kalau nak buat dosa dia kata cepatlah, cepatlah, sini orang tak nampak. Jadi Tuhannya di mana? Oleh karena itu ayat ini penuh dengan kasih sayang Allah. Selepas Allah kata tolonglah isi dirimu dengan ilmu bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan istighfar kamu. Mohonlah ampunan terhadap semua dosa-dosa kamu. Wastaghfir lidzambik. Kalau kita perhatikan ayat ini macam kenapa disuruh istighfar lepas tu kenapa disuruh syahadat, diberitahu tentang syahadat betul suruh istighfar. Ya, sebab ramai yang bersyahadat tapi kosong nilai-nilai nilai-nilai keimanannya runtuh.
Syahadat hanya sekadar ucapan kosong dari hakikat syahadat itu sendiri, bahkan konsekuensinya lari sama sekali. Maka ayat itu mengajar kita untuk wastaghfir lidzanbik. Mohonlah ampunan ke atas dosamu. Dosa di kat mana tu? Ialah sebab konsekuensi syahadat kita tak penuhi. Juga wal mu'minina wal mu'minat. Minta ampunlah kepada orang-orang, kepada Allah atas dosa orang-orang mukmin lelaki dan perempuan. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa matwaakum. Dan Allah sangat tahu di mana kamu punya gerak-gerik kamu. Mutaqallabahum, dan tempat tinggalmu. Tempat menetapmu, tempat berusahamu, semua Allah tahu. Maksudnya pergerakan in your life, semua Allah tahu. Yang ini pegang syahadah, yang ini asik langgar syahadahnya, yang ini buat tak tahu syahadahnya. Itulah wastaghfir li dzambik walil mu'minina wal mu'minat. Dahsyat ya ayat ni Kak Manja. Kenapa disuruh beristighfar? Karena ramai yang ingkar janji. Karena ramai hanya syahadat sebagai lip service sahaja. Banyak yang menjadikan syahadat sebagai lip service. Tahu ya lip service itu apa? Hanya di bibir saja ke? Ya betul. Tapi Ustazah, ya, maaf bertanya. Boleh Ustazah? boleh silakan. Okey, patutlah. Sebab persoalan ni pernah kami dalam kumpulan kecil lah. Kena sentiasa beristighfar. Itulah ya kenapa ya kita kena istighfar banyak betul dosa kita ni ya. Pasal disuruh untuk istighfar lah supaya doa dimakbulkan, supaya rezeki ya, bila dah hapus dosa, rezeki datang. Itu antara persoalan yang perbincangan kecil yang kita selalu bercakap. Banyak kan istighfar banyak sekali. Rupanya ayat inilah yang menunjukkan sebenar-benar kenapa sebenar-benarnya perlu istighfar sebab kita bersyahadah tapi syahadah kita kosong hanya di bibir saja. Tuh. Jadi, Besarnya dosa. ya. Dan melihat bahwa kita tak berdosa itu kan sudah berdosa. Betul. Hmm. Okey, jadi saya ulang balik ayat-ayat tadi yang saya sebut ya. Al-A'raf 172, di bawah 172, 173, 174. Kemudian dirangkai dengan Al-Hadid ayat 8, kan ada akhada wa qad akhada mitsaqakum. Kemudian dibawa lagi ke Imran 18, syahidallah. Dan akhirnya dibawalah kita ke surah Muhammad ayat 19. Cantik dah. Rangkaian-rangkaian itu adalah niatkan untuk saya sampaikan kepada, oh patutlah kita kena syahadat. Ya, rukun iman tak cukup rukun iman belief. Tak payah, saya tak payah ucapan-ucapan. Yang penting saya rukun iman percaya kepada Allah. No, rukun iman tu ke dalam. Rukun Islam itu keluar. Maksudnya keluar dari bibir kita, ucapan. Supaya ada satu tindakan-tindakan yang bersesuaian dengan kalimat syahadat. Jadi rukun iman, aku beriman kepada Allah kan. Amantu birabbi atau amantu billah wal malaika. Itu ke dalam. Itu untuk hatimu. Dan asyhadu an la ilaha illallah itu untuk ucapan keluar kamu. Akhlak kamu jaga. Kamu orang yang bersyahadah. Ya. Kamu orang yang sedang disaksikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tindakan-tindakanmu, ucapan-ucapanmu, semua perbuatanmu dalam pengawasan Allah. Itulah 4 surah. Okey, buat nota tepi. Nota tepi itu uh, uh, di dalam Al-Quran ada 4 jenis. 4 jenis ke 4 apa ni? Kak Manja, jangan
Jangan tulis dulu 4 jenis. Empat apa? 4 statement eh. 4 statement kalimat syahadat begini, bunyinya begini. Satu, la ilaha illallah. Dua, la ilaha illa huwa. Tiga, la ilaha illa anta. Empat, la ilaha illa ana. Itulah 4. Jadi kalimat syahadat itu bunyinya. Ada 4 bunyinya. Empat Maksudnya, bentuk ucapan ke? Empat. maksudnya kalimat syahadat yang kalau antum baca Quran ni satu sampai ayat sampai Al-Baqarah sampai An-Nas tu antum akan menjumpai 4 format, 4 bentuk ucapan syahadat tu. Allah akan sebut la ilaha illallah tadi tu. Macam surah Muhammad tadi. Ada lagi la ilaha illa huwa. Ada lagi la ilaha illa anta. Yang tasbih Nabi Yunus tu, subhanaka inni kuntu minaz zalimin tu. Kemudian yang last sekali, la ilaha illa ana. Tidak ada Tuhan melainkan aku. Itu dekat mana tu? Itu dekat surah Toha. Toha berapa 14 tu. Itu ucapan Allah kepada Nabi Musa. Itu ucapan Allah kepada Nabi Musa. Tidak ada Tuhan melainkan aku. Itu kata Allah kepada Nabi Musa alaihi salam. Okey, sampai sini ada yang nak tanya? Kalau tidak ada, saya akan berangkat ke wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tadi baru asyhadu alla ilaha illallah kan? Tu janji kita kan? Kemudian mana satu lagi? Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah itu ada tak? Dalam Quran janjinya ada tak? Ada? Tadi syahadat kan? Sekarang syahadat kepada Rasulullah pula. Dah? Dah standby dah? Buka surah Ali Imran ayat 81. Terbalik daripada tadi 18 kan? Terbalikkan je. 81 jadi 18 jadi 81 kan je. Betul Kejap. Cek. 8 Ali Imran menunjukkan bahawa Janji para nabi kepada Allah SWT tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ya Ayat betul. 81 betul Ustazah. Jadi kalau supaya tidak mudah lupa, dalam Ali Imran tu tadi janji Allah kan? Bukan janji Allah. Kesaksian Allah. Ha. Ya. Nak memperkuat kita punya misak tadi tu. Nah, sekarang kita punya asyhadu anna Muhammad Rasulullah dari mana sumbernya? Dari sini. Okey. Tengok dia mula daripada wa iz akhazallah. Ada perkataan akhadha mithaq. Ada ya Kak Manja? Bibu yang lain ya. Wa id akhadallahu mithaqan nabiyyin. Dan ingatlah ketika Allah mengambil misak, perjanjian daripada para nabi. Para nabi. Lama ataitukum min kitabin wa hikmah. Yakni sesungguhnya apa saja yang telah aku berikan kepadamu daripada kitab-kitab dan hikmah. Thumma ja'akum rasulun musaddiqul lima ma'akum. Kemudian datang padamu nanti seorang rasul. Wahai para nabi, apa saja yang telah aku berikan pada kamu. Wahai Musa, wahai Isa, wahai Ibrahim. Apa-apa ajalah yang aku sudah berikan pada kamu ni. Daripada kitab dan hikmah. Bila nanti datang satu orang rasul. Di mana rasul yang terakhir itu akan musaddiq. Membenarkan lima ma'akum. Apa yang ada di tanganmu. La tu'minunna bihi wa la tansurunna. Niscaya kamu akan sungguh-sungguh beriman kepadanya dan menolong dia.
Jadi Allah kata, nanti datang Rasul tu, nanti kamu sungguh-sungguh iman sama dia dan kamu juga akan sungguh-sungguh tolong dia. Apa jawabnya? Qala aqrartum. Ya, ya, ya. Apakah kamu? Allah tanya, aqrartum? Allah bertanya, qala. Qala itu Allah berkata, aqrartum? Kamu nak janji tak? Ini Allah minta ke apa, janji para nabi, mau tak kamu semua berikrar kalau Rasul tu datang? Aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri. Apakah kamu akui, berikrar menerima perjanjianku terhadap yang begitu? Kamu mau tak mengakui itu? Qalu, semua para nabi menjawab, ya, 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 akrarna. Akrarna, kami berikrar. Kalau bahasa Melayunya apa? Kami berikrar. Akrarna. Allah tanya, akrartum? Dijawab, ya, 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 akrarna. Para nabi itu telah berikrar. Akrarna. Kalau kamu sudah berikrar, Allah kata, qala fashhadu. Bulatkan perkataan fashhadu. Kalau begitu, ayo bersaksilah kamu semua. Muhammad yang terakhir akan datang. Kamu harus mempersaksikan kerasulannya. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ana ma'akum minasyahidin. Dan aku bersama kamu orang. Sebagai daripada bergolongan yang bersaksi. Dahsyat dia ayat ni kamanja. Macam mana ada orang nak tolak Nabi Muhammad? Macam mana golongan ingkar Rasul? Ingkar sunnah. Ini ayat sangat clear. Siapalah kita? Bulatkan perkataan fashhadu. Kalau tadi syahidna. Kalau sana yang Allah punya tadi syahidna. Kalau sini Allah suruh, ayo kalau kamu sudah menyaksikan aku ini Tuhan, tiada Tuhan selain aku yang patut disembah, maka sekarang kamu bersaksikan. Aku akan utus satu rasul, kamu akan tolong dia, kamu akan beriman kepada dia. Maka para rasul, sebelum kita berikrar, para rasul dulu sudah ikrar. Akrarna. Oke, kalau kamu berikrar, fashhadu. Ayo, persaksikanlah. Wa ana, Allah kata, dan aku sendiri bersama kamu semua minasyahidin. Subhanallah. Dahsyat, eh? Ibu yang lain tidur ke? Diulit mimpi ke tu? Bibu. Ramai yang tak nak buka Hadir video. Ustazah. Ibu Hani ada. Marhaba Ustazah. Alhamdulillah. Apa kabar Bu Hani? Alhamdulillah Ustazah khair. Semoga Ustazah Alhamdulillah. pun. Alaikum as-siha wal afiyah. Nampak tak Ibu Hani? Masya Allah tabarakallah Ustazah. Bagaimana tanggapan Anda terhadap permintaan Allah kepada para nabi untuk bersaksikan atas kedatangan Nabi Muhammad? Aqrartum? Bulatkan itu. Kemudian para nabi berkata, akrarna. Baik, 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 baik. Kami berikrar. Kalau kamu udah berikrar, fashhadu. Ayo, bersyahadat. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Wa ana ma'akum minasyahidin. Dahsyat kan? Dahsyat. Jadi bukanlah kita ingat, ayo syahadat, mengucap, ucap, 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 ucap. Bukan ucap-ucap macam tu. Ini sudah terjadi satu agreement besar, mithaq di langit. Allah ceritakan ini dalam Al-Quran. Faman tawalla, siapa yang berpaling ba'da dalika, siapa yang mungkir janji selepas tu, faulaika humul fasiqun, rosak imannya. Faulaika, mereka lah orang-orang yang fasik.
Hmm. Oke, sampai sini ada paham? Lepas Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wasallam. Salim taslimin. Ustazah seram dah dengar Ustazah. Hmm. Saya seram memang tengok ayat 81 ini. Aduh, bulu roma saya meremang. Jangan main-main kita ya. Allah sudah bagi tahu. Bukan kamu yang bersaksi sebelum aku ambil kesaksian kamu. Para nabi dulu yang aku ambil saksi. Okey, ada satu nota penting saya nak ambil di sini. Perkataan an-nabiyyin. Wa'id ahada. Sama ayat yang tadi di atas. Wa'id ahadallahu mithaqan nabiyyin. Saya nak terangkan perkataan an-nabiyyin. Ini an-nabiyyin ini jamak tahu ibu-ibu? Jamak. Bentuk plural. An-nabiyyin tu bentuk plural dari kata nabiyun. Kalau nabiyun satu orang nabi. Kalau nabiyyin banyak nabi. Okey, banyak nabi. Banyak nabi. Saya nak tanya Kak Manja, Bu Hani. Coba lihat surah A21. Apa nama surah 21? Apa nama surah yang ke-21? Anbiya. Surah Anbiya. Al-Anbiya. Apa artinya Al-Anbiya? Para nabi Ustazah. Okey, kenapa bukan surat Nabiyyin? Kan nabi-nabi itu kan Nabiyyin, kenapa situ pula Anbiya pula? Sepatutnya suratnya atau ayat ini bilang begini. Wa iz akhadallahu mitsaqal anbiya. Anbiya. Sekarang sudah terdapat dua bentuk nih. Ustazah kata kalau tunggal nabiyun. Kalau banyak nabiyyin. Sekarang kenapa ada surah Al-Anbiya? Mau tahu? Atau tak mau pening? Nak tahu. Nak tahu. Okey. Dengar sebelum catat, dengar. Okey, ibu-ibu. Tengok Surah Al-Anbiya tu, surah yang ke-21 tu, betul artinya para nabi atau nabi-nabi. Tapi nabi-nabi yang dalam situ jamak regular. Jamak yang bukan regular. Iyalah regular. Saya ulang balik. Jamak yang limited. Bukan regular, limited. Terhad Jamak, Ustazah. Terhad. yes, terhad. Terhad berapa Yakni nabi saja? 25 lah, 25. Jadi semua yang dalam Al-Anbiya tu 25 aja. Nah, sekarang Al-Anbiya ni, Ali Imran ni dia tak panggil Al-Anbiya, dia panggil Nabiyyin. An-Nabiyyin jamak yang unlimited. Nah, itu bedanya. Dahsyatnya. Jadi, yang Allah ambil persaksiannya bukan 25 orang rasul tu tahu. Semua nabi-nabi. Ada yang lam naqsus, ada yang qasasna. Ada yang kami ceritakan, ada yang lam naqsus alaikum. Ada yang kami tak cerita, ada yang kami cerita. Kalau dalam sejarah tulis ada 124,000 nabi. Jumlahnya 313 rasul. Itulah dia. Jadi Al-Anbiya jamak tapi terhad. Terhadnya berapa? Itu yang 25 tu yang kita tahu tu Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh. Itulah dia. So Allah tidak mengambil janji dari 25 je. Allah mengambil daripada An-Nabiyyin. Seluruh nabi-nabi. Ustazah. Assalamualaikum. Salam. Tumpang celas kejap. Bermakna Kak Zaitun, apa khabar? Alhamdulillah. Ya, Kak. Seronok dengan Ustaz ni nak Allah. menjelas pula tu. Maknanya kalau jamak tu jamak muzakkar salim. Ya betul itu. Nabiyun, muzakkar salim, jamak yang teratur. Betul. Bermakna tidak terhad. Al-Anbiya jamak taksir, tetapi Nabiyun mempunyai dua jamak. Satu jamak teratur, satu jamak tak teratur. Tadi Ustazah
Okey, tapi menunjukkan kuantitinya berbeda. Okey. Sebab kenapa surah Al-Anbiya bukan surat Nabiyin? Karena Itulah tu, itu yang nak confuse kan. Dia ya, satu perkataan yang sama, tapi dia ada dua jamak. jamaknya. Dua Ah, jamaknya. nah, Jadi ini baru jadi nampak. nampak cikgu nampak Jadi an-nabiyin jamak yang unlimited. Oh, Berapa limit unlimited tu? Kalau kita tengok dalam sejarah wallah alam jumlah ya. 124,000 itulah 124,000 jamak tu. Tapi kita pun tak tahu 124,000 jumlah tu sebenar. tepat atau tidak. Ya. Tetapi kita nak ambil perkataan ada nabi-nabi yang kami ceritakan, ada nabi-nabi yang kami tak ceritakan. So, yang Allah ambil ikrar, akrar tu, kamu nak berikrar, itu bukan pada Nabi 25. Nabi yang seluruh nabi. Nabi tu. Karena dia menggunakan kata an-nabiyyin bukan al-anbiya. Dahsyat ya. Dapat ilmu baru hari ni. Allah Karim. Cikgu Zaitun, saya tak tahu pun makna jamak dalam bahasa Arab tu. Jamak apa? Dua jenis jamak tu. Tapi ilmu juga lah malam ni. Itulah. Itu jamak muzakkar salim. Yang lagi satu ni jamak taksir. Betul kan Ustazah? Ya, jamak taksir itu yang jamak yang pecah dari bentuk asli. An-Anbiya tadi ya Ustazah? Iya, al-anbiya. Mengasah apa ilmu-ilmu yang lama-lama tertinggal Ustazah. Dah lama tertinggal. Okay, terima kasih. Itu je. Ya, cikgu sihat cikgu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sihat-sihat beginilah ke surau ke masjid kurang lah. Tapi online boleh. Online lah, online. Okey, baik. Cikgu Zai tak ada kot ni. Cikgu Zai senyap je. Itulah dia lepas apa jaga adik dia tu dia slow sikit lah. Kirim salam nanti ya. Inilah insyaAllah. Okey, Bibu. Itu saja pengajian kita. Janji Allah banyak sekali dalam Al-Quran. Tapi untuk tidak menghampakan, janji Allah itu ada banyak. Contoh, la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur, aku tambah. Itu janji Allah. Mayattaqillah yaj'al lahu makhraja. Kalau kamu takwa, aku akan bagi jalan keluar. Banyak janji Allah. Wallah la yukhliful mi'ad. Dan Allah tidak pernah ingkar janji. So kita tak payah ingatkan kepada Tuhan. Nanti pahala-pahala jangan lupa. Allah tidak pernah ingkar janji. Jadi janji-janji Allah itu saya nak tunjuk malam ini pada surah 16 ayat 94. Ini berkenaan dengan kita. Uzkuruni adkurukum. Ingatlah aku, banyak-banyak aku akan ingat kamu. Udu'uni astajib lakum. Mohon pada aku akan kabul lah. Itu janji-janji Allah lah tu pada kita. Ayat berapa Ustazah? 16 ayat berapa? Surah 16 ayat 94. Itu ada dua janji Tuhan di situ untuk orang beriman. Baik, Ustazah nanti sambung Ustazah, maknanya Iblis juga berjanji kita next ke? Tapi Ustazah dah letak dah dia punya surah tu. Ibrahim 22. Itulah, Ibrahim 22 tu Iblis berjanji Next Next. Nak buat sekarang boleh, tapi saya takut yang lain sudah tertidur. Tak perlu Ustazah, kita next siri 2. Ya. Siri 2, insya-Allah. Ya, Kak Manja tolong baca 16 tu. 16 kejap Ustazah, kan dibuka. 1692. Boleh. 1692. 94. 1694. Okey, sekejap Ustazah. Dah sampai dah. Okey, 94. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Nanti Kak Manja. Bukan 94 lah. 92. Bukan. Aduh, 98 kot. 16. 96 sebenarnya. Bukan. Masya Allah, saya ini man amila salihan min zakarin au unsa tu 97. Man amila salihan. 97. Man salihan amilan. Man amila. Baik. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Man amila salihan min zakarin au unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannah
Hayawatan tayyib, Hayatan thayyibah. hayatan tayyibah, Top. tayyibah, Barang walanaj. siapa? Barang siapa? Barang sesiapa yang beramal soleh daripada lelaki atau wanita, sedangkan dia beriman, maka sesungguhnya kami akan menghidupkannya dengan kehidupan yang baik. Okey, itu janji Allah di dunia. Mana janji dia? Fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah. Tayyibah. Kalau dia amilah solehan, beramal dia cantik, tapi dia mesti mukmin tau. Baik. Bukan mukmin dan beramal saleh, tapi dia ada banyak orang beramal saleh di dunia ini, tapi dia tak mukmin. Itu bedanya. Man amila solehan. Siapa yang buat amal soleh? Saya orang Kristian pun buat amal soleh, buat perigi, buat sekolah, buat ni. Tapi dia huwa mukmin tak? Dia Tak beriman beriman. tak? Tak. Jika dia tak beriman, tak boleh lah cerita dia. Sebab iman ini terkait dengan 172 Al-A'raf tadi. Maka Allah kata falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Kami akan apa tu? Akan nuhyiyannahum, berikan padanya kehidupan yang baik. Kehidupan yang baik. Dan kami memberikan balasan mereka dengan memberikan pahala yang lebih baik daripada Kemudian janji kedua walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dan kami akan ada dua janji Tuhan di situ. Falanuhyiyannah dengan falanajziyannah. Falanuhyiyannahu dengan walanajziyannahum. Dan kami akan masing-masing akan kami berikan kehidupan yang baik di dunia. Walanajziyannahum, itu nanti di sana di akhirat kami akan bagi reward kepada dia. Ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ahsan bi ahsani. Jadi sekarang ini kita mungkin orang tengok dia pasing-pasing WhatsApp je, tapi Allah akan bagi yang lebih daripada itu. Dia cakap-cakap je, tapi Allah beri daripada itu. Dia solat 2 rakaat je, tapi Allah beri daripada itu. Dia puasa 1 hari je Arafah. Allah beri bi ahsani ma kanu ya'malun. Pokoknya balasan Tuhan mesti lebih baik daripada apa yang kita buat. Dia kasih minum kucing yang haus je. Dia membersihkan lingkungan je. Tapi Allah kata kami akan bagi bi ahsani ma ya'malun. Boleh ya? Ya. Ibrahim 7. Kalau nak catat lah, itu janji Allah. Ghafir Pak 60. Itu semua janji-janji Allah. Demikianlah pengajian kita hari ini. Semoga mendapat ilmu-ilmu yang baru pada malam ni. Lebih ditekankan pada janji-janji tersebut. Silakan baca nanti Ibrahim 22. Setan atau iblis pun berjanji juga. Tapi itulah. Ada janji di akhirat tu. Ada janji iblis di dunia. Ada janji iblis di akhirat. Ya. Sekian pengajian. InsyaAllah, insyaAllah. Demikianlah apa yang saya sampaikan. Semoga bermanfaat dan insya-Allah menjadi satu warna-warni yang baru dalam hidup kita lah. Semakin makin jatuh cinta kepada Al-Quran, makin hati-hati, penuh perhatian membacanya, mengkajinya dan selamat mengamalkan ilmu yang disampaikan. Semoga Allah berkahkan kita. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallahu ya majma'in wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa sabar. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya rabbi nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syukran, Kak.